Et gouf an der Lescht nach ni esou vill iwwert Flüchtlingen an Europa geschwat wéi am Moment. Mär waren an de Point Info Jeunes zu Esch an hunn do e puer Leit getraff, déi och hir Heemecht hu misse verloossen. Mär hunn och do mat ganz ville Jonker geschwat an déi hunn och am Moment nëmmen nach een Zil am A, an zwar sou schnell wéi méiglech Lëtzebuergesch a Franséisch schwätzen ze kënnen. Zanter e puer Woche gesäit een zu Esch am Point für Jeunes reegelméisseg Flüchtlingen an an ausgoen. Déi jonk Leit sinn zum Deel eréischt e puer Wochen am Land. Wéi vill Escher Jonker wenden och si sech un dës Adress. De Point für Jeunes, kuerz PIJ, läit matten am Zentrum vun Esch. Idee ass et, fir Jonker bis 30 Joer bei enger ganzer Partie Saachen ze hëllefen. Sief dat fir sech iwwer administrativ Demarchen ze informéieren, deene Jonken ze soen, wéi eng Servicer et ginn, fir bei der Aarbechtssich gehollef ze kréien, oder einfach nëmmen eng Plaz, fir sech ënner Gläichgesënnten ze treffen an auszetauschen. Ausserdeem proposéiert de PIJ och den Tandem de langue. Dee gëtt et zanter engem Mount elo och gratis fir Flüchtlingen. Projet Tandem de langue war virdrun e Projet vun de PIJ säit 3 Joer. Mir hunn ëmmer de Tandem Lëtzebuergesch-Franséisch gemat. Am Juli hu mer e Jonk aus Syrien, den Ayham, déi ass hei komm fir Démarches administratives an esou Saachen ze maachen. An mir hunn vill mat him geschwat. Hien huet eis gesot, datt en hat Problemer fir d'Sproochecoursen gratis ze fannen, well d'Refugiéen hunn wierklech keen Akommes. Bon, mir wollten him den Tandem de langue proposéieren op Franséisch an en Exceptioun maachen an de Cours gratis maachen fir him, well dat kascht normalerweis 100 Euro pro Joer. Hien hutt eis gesot, datt hien hutt och vill Frënn, déi kéinten interesséiert sinn. Also si sinn hei am PIJ komm, e Grupp vun 6 jonge Männer, déi wieren interesséiert fir Franséisch ze léieren. Franséisch, well et ass d'administrative Sprooch an si sinn guer net autonom hei am Land an d'administrative Beräich, wann si guer keng Franséisch verstinn. Dofir hu mer proposéiert e ganz nei Projet Cours de langue op Franséisch fir Débutants ze maachen fir hinnen. Well de PIJ fir den Tandem de langue Schwieregkeeten hat Proffen ze fannen, hate si sech un Intellego geriicht. Dat ass am Prinzip eng Associatioun, déi un éischter Stell Nohëllefcoursen fir Lycéesschüler organiséiert. Iwwer si ass de Point Info Jeunes un d'Lara komm. Wéi bereets du dech elo hei op dëse Cours vir? Well et ass jo am Fong keen normalen Nohëllefscours, soen ech elo mol. Hei probéieren ech mer Gedanken drop ze driwwer ze maachen, wéi eng Exercicer kann ech hei maachen, ouni dass ech elo muss groussaarteg iwwersetzen. Ech probéieren einfach mech z'adaptéieren op dat wat si och froen. Wa si soen, mir wëllen éischter Vocabulaire vun alldeeglecht Vocabulaire oder Medizinescht Vocabulaire, da kënne mer dat och gäre maachen. Mee ech hunn awer natierlech d'Chance, dass de Georges dobäi ass. Also do, an do schaffe mer vill zesummen och, dass mer dann d'Exercicer zesumme maachen. Dat heescht, ech weess, ech kann awer och elo wéi dat hei, haut hu mer eng Traductioun gemaach, dat heescht, ech maachen op Franséisch an hien dann op Arabesch. Wéi sidd Der dann un de Georges komm? Also de Georges kënnt regelméisseg bei eis am PIJ fir eng Aarbecht ze sichen. Et ass e Jonk aus Irak, hien huet de Statut de réfugié säit 6 Joer hei am Land an hie schwätzt perfekt Franséisch an Arabesch. Mir hunn him de Projet proposéiert, hie war direkt direkt begeeschtert fir dat ze maachen an dofir mécht hien d'Iwwersetzung tëschent déi zwou Sproochen. Là pour le moment je suis ici dans un service volontaire et j'espère que à la fin du mon de la période que je suis ici que je pourrai avoir plusieurs succès et le premier ça sera d'apprendre la langue luxembourgeoise. Je suis content en fait d'être ici au Luxembourg. J'aime bien les pays, j'aime bien qu'il y a qu'il y a en fait beaucoup de différentes nationalités et qu'il y a beaucoup de langues différentes qui sont parlées. Wéi reagéieren d'Flüchtlinge op dëse Sproochecours? Ma jo, also bis elo denken ech, dass se zimmlech zefridde sinn. A well nom Cours ass ëmmer eng flott Atmosphär. Mär mär bleiwen och ëmmer 5 Minutten nom Cours nach, da schwätze mer e bëssen iwwer wat da sou usteet och. Also et fänkt sech un och eng Relatioun tëscht eis opzebauen a Mir laachen och ganz vill während de Coursen, well ech och probéieren Arabesch ze léieren an dann d'Aussprooch ass dann ëmmer e bësse witzeg. Dann voilà, et ass awer eng ganz schéin Atmosphär a bis elo denken ech fillen se sech awer wuel. D'Lara Pieri ass ganz dynamesch, ganz ganz fein. Also de Kontext ass ganz einfach tëschent de Lara an de Flüchtlingen. Fir d'éischt wëll ech mäi Franséisch léieren an hoffe méi spéit eng Plaz als Mecanicien ze fannen, wat mäi Beruff ass. Des Weideren huet de Point Info Jeunes och eng Visitt fir d'Flüchtlinge vum Musée des Mines zu Rëmeleng organiséiert. Wéi si duerch déi al Minne gaang sinn, hu si ganz vill Interêt gewisen. Hire Guide konnt si mat sengen Erklärunge vum Ufank bis zum Schluss begeeschteren. An der Escher Gemeng gouf Enn September en Event iwwer Facebook organiséiert, wou et drëms gaang ass, der Populatioun d'Méiglechkeet ze ginn, sech mat Flüchtlingen ze treffen an ze ënnerhalen. Mär hu mat enger Persoun geschwat, déi net erkannt wollt ginn. Hien huet eis erzielt, wéi wichteg et fir hien ass, lëtzebuergesch Coursen ze huelen. Als éischt wollt hien awer eiser Regierung nach Merci soen. Nous, toutes les, tous les réfugiés, nous remercions ce gouvernement parce qu'il nous a donné toutes les conditions pour vivre humain. C'est très, c'est très important. Nous remercions ce gouvernement et ce peuple. Euh, pour le luxembourgeois, euh, euh, pour moi, euh, c'est pas difficile parce que euh, je connais le français très bien, euh, l'anglais euh, bien. Mais ça, c'est un peu choya. Eh ben, c'est choya. Et qu'est-ce que vous vous attendez de, de la vie ici au Luxembourg pour le futur euh, J'attends à apprendre le luxembourgeois et travailler et euh, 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 obtenir la nationalité. Euh, j'aime beaucoup ce pays, j'aime beaucoup euh, travailler et obtenir la nationalité. J'aimerais bien continuer en fait à travailler avec, avec les, euh, les réfugiés, euh, aussi à faire les traductions si, euh, et il y a aussi d'autres euh, il y a d'autres démarches aussi qu'ils ont s'ils doivent se déplacer de quelque part à l'autre euh, enfin aussi pour faire la traduction en même temps pour euh, pour savoir se déplacer s'ils se connaissent pas au début et tout ça donc ouais, je, je me concentre en fait sur ça. Mat esou Projete wéi dem Tandem de langues beweist de PIGE, datt si net nëmmen Escher Jonke kënnen hëllefen, mee et fäerdeg bréngen, mat einfache Mëttelen och de Flüchtlingen ënnert d'Äerm ze gräifen.